8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şu anki konuğumuz ortodonti uzmanı Profesör Doktor Törün Özer. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk Fatih Bey, nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Vallahi iyiyim ben de, ne olsun. Çok şıksınız hocam. Evet. Vallahi o sizin güzel gözlerinizden ya. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İzmirlerden bize çok güzel havalar getiriyorsunuz. Hele ki sizin pozitifliğinizle tamamıyla ekip arkadaşlarımın heyecanına bakın hocam. Vallahi İzmir de güzel ama sizler de çok Ay, iyi. çok sağ Yani olun. çok enerjiniz çok yüksek. O Çok yüzden sağ olun. çok keyifle geliyorum Ay, ben de çok yani teşekkürler. Her zaman gelin hocam. Engin bilgilerinizi bizimle ve seyircilerimizle paylaşmanız çok güzel. Çok sağ olun. Estağfurullah. Mesleğimizle ilgili bir şeyleri insanlara anlatabilirsek, onlara bir fayda bulunabilirsek bu zaten bizi en çok mutlu eden Ay, şey. sağ olun hocam. O zaman ilk soruya başlayalım. Ortodontik tedavilerde kullanılan şeffaf plaklar. Ah, şu anda en çok her yerde reklamı dönen tedavi süreci nasıldır? Bir de sizden dinleyelim hocam. Evet, ya bu şeffaf plaklar aslında çok anlatılıyor, çok şey yapılıyor ama bana gelen hastalarımda ben bir sıkıntı duymaya başladım. Çünkü hasta geliyor, hadi ben şeffaf plaklarımı alayım gideyim. Yok, öyle bir süreç değil bu. Yani bunun öncesinde bir hazırlık dönemi lazım. Nedir? Diş fırçalama alışkanlığının görülmesi lazım. Diş etlerinde problem var mı yok mu görülmesi lazım. Hadi her şey okey. Ondan sonra biz hastayla ilgili kayıtlarımızı alacağız. Yani bu işte panoramik filmler zaten standarttır ama onun haricinde seferometrik filmler bazen gerekiyor. Tomografi alıyoruz ve bunlar üzerinde yine incelemeler yapıyoruz. Daha sonra ağız içi fotoğraflar çekiyoruz. Ağız dışı fotoğraflar çekiyoruz ve ağzın dijital olarak ölçüsünü alıyoruz. Biz artık teknolojideki son dönem gelişmeler tabii ki çok fazla. Ortodonti de bunlardan payını aldı. Bizim işte 10 sene önce, 15 sene önce hayal edemediğimiz bazı şeyler var. Eskiden diş yaptırdıysanız bilirsiniz, ağza bir kaşık takılırdı. İçinde bir işte alginat ölçü evet, maddesi macun gibi olurdu. bir şey vardı. İşte bazen hastalarımızda bulantı refleksi varsa ufak tefek sıkıntılarla beraber. Ama çok büyüktü hocama. Yani ne Yani- kadar ağza yapısına uygunsa da çok büyük bir şey olduğu için o böyle çıkartırken falan da acı da vardı. Evet ama artık yok. Artık tamamen Oh, süper. konforlu. Ağız içi tarayıcılarımız var bizim. Bu işte ışık teknolojisiyle çalışıyor. İşte deyimi yerindeyse 2000-3000 tane fotoğraf çekiyor ve bunları 3 boyutlu bir ortamda bizim görmemizi sağlıyor. Biz işte istediğimiz gibi dişleri evirip çevirebiliyoruz. Hocam peki erişkindeki ortodontik tedavi ile çocuktaki ortodontik tedavi açısından süreç ya da süre açısından bir şey var mı? Farklılık var mı? Yani çocukta daha kısa zaman takmak gerekir, çocukta daha iyi düzelir, erişkinde daha uzun takmak gerekir gibi. Aslında bir miktar var. Yani şöyle çok basit bir şekilde anlatıyorum. Çocukta kol kırılırsa 2 hafta alçıya alınır, iyileşir. Evet. Ama bizler kolumuzu kırarsak 2 ay alçıda kalır. Evet. Çocuklar büyüme gelişimi devam ettiği için ve hormonal gelişim çok hızlı olduğu için çocuklarda tedaviler çok daha hızlı bir şekilde ilerliyor. Ve ben çocuklarda mesela haftada bir plak değişimini öngörüyorsam daha büyük erişkinlerde, hele bir de biraz iri kemikleri olduğunu düşündüğüm insanlarda onu 10 güne, 15 güne falan çekiyorum. Çünkü diş hareketleri çok daha zor oluyor. Yavaş ilerliyor. Çok orada. daha yavaş ilerliyor, evet. Peki süre açısından mesela çocukta 6 ayda düzelir, plağı çıkarır, erişkinde işte 1 yıl, 1,5 yıl sürer gibi bir süreç var mı? Aslında öyle bir süreç yok. Neden öyle bir süreç yok? Çünkü bizde başlangıçtaki problem önemli. Başlangıçtaki problem herkeste farklı oluyor. Bizim en önem verdiğimiz şey zaten bireyselleştirilmiş tedavi. Her bireye ayrı tedavi planı yapmamız lazım. Ama şöyle düşünelim, aynı probleme sahip bir 13 yaşında insan, bir de 43 yaşında bir insan. Tabii ki 13 yaşında bu süreç 7-8 ay olacaksa ya da 1 yıl olacaksa erişkinde 1,5-2 seneye doğru çıkar. Süreç daha uzuyor. Tabii ki. Peki bir de şunu soracağım. Ortalama şeffaf plağı kullanma zamanın ne kadar? Yani braketlere göre daha mı az, daha mı fazla? Genelde şeffaf plaklar braketlere göre daha hızlı tedavi yapıyor. Bunun nedenini ben şöyle açıklıyorum. Bir, dişi her yerinden kavruyor. İki, braketlerle tedavilerde bazen braket kopuyor. O braketin kopması bize neredeyse 2 ay bir kayıp demektir. Ama şeffaf plakları taktığımız sürece tedavide hiçbir aksama yok. Devamlı ileriye doğru gidiyor. Devamlı ileriye doğru gidiyor.
O yüzden daha hızlı oluyor şeffaf Bir de plaklar braketleri tedavileri. siz ayarlamak zorundasınız ama şeffaf plak haftalık kendi değiştirebiliyor. Ama yine biz en baştan biz ayarlıyoruz o şeffaf plaklarda da. Hayır, değiştiriyor derken yani siz ayarlayıp Tabii, sonuç tabii. Size veriyorsunuz. gelmeye gerek kalmıyor. Yok aslında öyle. Ben mutlaka şeffaf plak hastalarımı da ayda bir görmek istiyorum. Eğer bana yakın bir yerdeyse, aynı şehirdeysek. Ama bazen işte şehir dışından ya da benim yurt dışından gelen hastam da çok İzmir fazla. dışındalarsa hocam. İzmir dışındalarsa diyorum ki bana 2 ayda bir gelin. Ülke dışından hastam var. Yurt dışından gelen hastalara diyorum ki 2,5-3 ayda bir mutlaka geleceksiniz. Ve inanın işte Avrupa ülkelerinden, Almanya'dan, Danimarka, Fransa, İsveç, İsviçre, yani Avusturya her yerden hasta geliyor bize. Bir, biz hekimlerimizin iyi olduğundan. İki, tabii ki bir miktar onlara göre daha ucuz kalıyoruz biz. Onları peki online bir şekilde takip edebiliyor musunuz? Evet, onları aynı zamanda ben 15 günde bir bizim sistemimizde işte 9 tane fotoğraf çek bana gönder yapıyoruz. Ondan sonra fotoğraflara bakıyoruz. Her şey okeyse tamam okey devam diyoruz. Okey değilse o zaman işte şunu şöyle yap, böyle yap şeklinde bazı direktiflerimiz oluyor hastalarımıza. Onlar da buna uyduğu sürece çok keyifli tedavilerimiz oluyor. Süper bir ekip, süper bir çalışma ortamı var hocam. Yani evet ama yani yurt dışından hasta gelince ben ekstra mutlu oluyorum. Yani kazancının çok farklı olduğundan değil. Yani bir şekilde bizi buluyor Türk hekimlere sadece beni Güveniyorlar değil. da geliyorlar. Güveniyorlar, geliyorlar. Yani benim en son gelen hastamın bir tanesi Kenyalı. Ama İngiltere'de yaşıyor. İngiltere'den Kenya'ya giderken direkt uçak yokmuş. Hep Türkiye'den geçiyormuş. Türkiye'ye geldiğinde de arkadaşları var. Geliyor 2 gün kalıyor. Bir İzmir'de beni görüyor. Ondan sonra gidiyor öyle. Hocam bir de ortodontinin en çok ilgilendiği konulardan bir tanesi çocukluk çağında özellikle çene gerilikleri ya da çenenin ileri olması ya da diş arası boşlukların olması. Evet. Bu bence aslında en önemli rekonstrüksiyon yani belki Evet. de bu plakların yaptığı şeyler. Burada ne oluyor? Mekanizması nasıl çalışıyor? Aslında bu iki ayrı şekilde anlatayım. Bir diş arasındaki boşlukları. Şimdi diş arasındaki boşluklar bir kere ortodontinin ve diş hekimliğinin genel hedefi neydi hatırlayacak olursak sağlıklı, fonksiyon gören ve estetik dişler. Aralıklı dişler hiçbir zaman estetik değil. Yani mutlaka gülüşte bir karanlık oluyor. Biz normalde gülüşte beyaz bir gülüş isteriz. Onun haricinde fonksiyon. Dişler yemek yeme fonksiyonu var, en büyük fonksiyonu, konuşma fonksiyonu var. Konuşurken aradan tükürük kaçıyor veya bazı harfler tam çıkmıyor. Çünkü biz harfleri çıkartırken dil dişlere bazen değer, bazen işte kısıtlar, bazen arkasında durur, bazen ağız tabanında durur. Dilin pozisyonu ile dişlerin arasında boşluk olmaması lazım. Bazen böyle boşluklar oluyor, fonksiyonlar eksiliyor. Ya da yemek yemede tabii ki yemekleri ezmemiz gerekirken aradaki boşluk gelenler ezilmiyor. O yüzden biz ortodontiyle bu boşlukları tamamen kapattığımızda hem estetik hem daha çok fonksiyon gelen hem de sağlıklı dişler elde ediyoruz. Çene geriliği ile ilgili şeye gelecek olursak bizim bu aslında önemli bir konu. Özellikle büyüme ve gelişimden faydalanarak biz alt çene geriliklerini tedavi edebiliyoruz. Yani Blue çağından önce işte veya tam Blue çağının başlangıcında. Çünkü o dönemde ne oluyor? Boy uzuyor. Boy nedir? Bir kemiğin uzamasıdır. Bizim alt çene de bir kemik aslında. Alt çene de bir miktar hem uzuyor ama tam uzuyor anlamında değil. Biz çenenin konumunu düzeltebiliyoruz. Büyüme ve gelişimden faydalanarak. Çocuklarda bu yüzden önemli ama erişkin dönem olursa yani hastamız artık erişkin dönemde 18 yaşından büyük ya da 15-16 yaşından büyük. Bu dönemde de yine ortodonti çene konumlarını düzeltmede primer yardımcı aslında cerrahilik bir iş. Ama cerrahiden önce bir ortodontik olarak bunun planlanması, işte dişlerin varsa bozukluğun düzeltilmesi ve çenelerin ameliyat sonrasında hangi konumda olacağının ortodonti analizler sayesinde planlanıp ortaya çıkartılması lazım. Hocam ileriliği nasıl durdurabiliyorsunuz peki bununla? Yani ileri olan bir çeneyi, alt çenede mesela hani geri ise onu bir şekilde dişlerin pozisyonu sağlayarak belki uzatabiliyoruz. Evet. Nasıl geriletebiliyoruz? Geriletemiyoruz.
Evet. Yani bu çok basit, geriletemiyoruz. Niye? Aslında bu çoğu zaman eğer alt çene çok öndeyse veya büyümeye meyilliyse bu genetik olarak kodlanmış bir şeydir. Fonksiyonel bir hata varsa biz fonksiyonu düzeltiyoruz. Fonksiyonu düzelttikten sonra zaten alt çene normal büyümesine devam ediyor. Ama bazen işte taklit veya başka şeyler nedeniyle fonksiyonları bozulmuş oluyor alt çenenin. Onu da yine büyüme ve gelişim çağında yakalarsak düzeltebiliriz. Ama genetik olarak kodlanmış bir şey varsa çene dediğimiz şey bir kemik. Evet. Kemiği küçültmek ya da büyütmek mümkün değil. Eğer büyütebilseydik hiç 1.40-1.50 boyunda insanlar olmazdı. Herkesin boyu uzun olurdu. Ama onu da ne yapıyoruz? Cerrahiye hazırlıyoruz. Anladım. Biz cerrahiyle beraber düzeltiyoruz ortodontistler. Hocam vermiş olduğunuz güzel bilgiler için çok teşekkür Çok ederiz. teşekkürler hocam. Çok güzeldi Gerçekten yine. özellikle son konumuz şu çene konusu çok mühim bir konu. Bunun için mutlaka bir program daha yapalım derim yani. İnşallah, inşallah. Vallahi çok teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. Evet efendim, 8'de Sağlık'ta bugünkü konuğumuz ortodonti uzmanı Profesör Doktor Törün Özer idi. Bize vermiş olduğu bilgiler için çok teşekkür ederiz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.